sada ni pamoruonta tu bagasta na marampang na marjual on. Ba didok roha, patangkasonta do haroro ni nasida de, raja nami sahuta nami. Ba denggan de. Mauliate ma di Tuhanta, di bagasan hahipason do hamu ro mandapothon hami. Hipas hami didapothon hamuna di bagasta na marampang na marjual on. Amangboru, ala tangkas do huida hami di haroromuna. Singkop do hamu angka na mardongan tubu nang di boaboamuna. Dia ma naeng barita, naeng barita hamu amangboru. Dihatahon amangboru nami. Raja nami, raja bolon. Ndang loja aek paihutihut rura. Girgiranna butong, jorajorana male. I ma nuaeng raja nami di haroro nami di bagasan tingki on. Di naung magodang berem, marhasohotan ma berem dohot sirongkap ni tondina boru ni halak Silaban. Alani i ma nuaeng raja nami, sian unduk dohot serep ni roha nami, asa tung tangkas di angka paradatonta i, huboan hami ma nuaeng parumaen nami tu jolo ni raja i. Pangidoan nami raja nami, asa dijangkon raja i ma parumaen nami on gabe boru ni raja i. I ma di haroro nami di bagasan manogot on raja nami. Sidok boti hami. Mauliate di hamu raja nami, boru nami. Jadi, hombar tu pangidoan ni amangborunta, na patut do i uluanta, nang so tubu jouonta. Nunga tangkas dihatahon amangborunta, i ma naung marhasohotan berenta anak ni nasida dohot boru sian Sihadaoan di tano parserahan i. Amangboru, ala ingot do hami di poda, ndang lupa nang di tona. Poda dohot tona ni ompunta sijolojolo tubu, hot pe jabu i, hot margulanggulang. Boru ni ise pe dialap bere i, na tongtong do i boru ni tulang. Alani i amangboru, dung sahat barita tu hami, naung marhasohotan bere nami anakmuna i dohot boru nami parumaenmuna i, na sian luat Sihadaoan i, mansai las roha nami. Laos huboan hami do di tangiang nami, asa anggiat antong rumah tangga na imbaru, rumah tangga ni anakkonta i, anakmuna bere nami dohot boru nami parumaen nami, rumah tangga silas ni roha i di tongatonganta, tau hasangapon nang di Tuhanta. Dipasahat amangborunta, borunta naung gabe parumaenna, asa tajangkon gabe apala tubuta situtu, gabe boru Panjaitan. Asa nuaeng pe among, di na tangkas ma tutu among, asa nomor piga ma nuaeng borunta on di joloan? Si nomor tolu ma on, siampudan. Siampudan. I ma boaboa di hita. Jadi asa jolo tangkas, didok rohangku, jolo tameme ma borunta i do ate. Tameme ma borunta, asa tangkas naung gabe borunta. Pinasahat ma. Parumaen nami ma so hupasahat hami tu jolo ni raja i. Jadi songon i ma, asa tapasahat parumaenta tu jolo ni hulahulanta ate. Jangkon nasida ate. Hita, hita. Di meja i ma holan dipabuka. Ndang na imbulu na sinonton, huling-huling na nilangkon, be hamu tu hamu raja nami, nga pamoruonmu. Di naung marhasohotan berem on di tano parserahan i, di luat na dao, di luat boru sian Silaban. Silaban. Alani i ma ros do rohanami, rajanami. Paabithon hami nuaeng parumaennami on tu jolo ni raja i, sai tangkon hamu ma rajanami, gabe borumu luhut Panjaitan. Anggo di jolonami parumaennami on, goarna si Pera. Pera. Ros do rohanami tong, anggo baenon ni raja i, goarna annon doli na denggan tong. Ate rajanami. Gabe, gabe. Oke. Jadi gini, Nang, ya. Kalau di adat Batak, ya, sekarang kau dibuat jadi boru Batak, ya. Jadi boru Panjaitan, ya. Inilah bapak, ini mama. Bapak, ya. Ini ke depan bukan hanya pada saat ini yang dipanggil ini bapak sama mama. Untuk seterusnya, ya, ini harus panggil bapak dan mama, ya. Ya, itulah, ya, Bapak. Jadi terimalah ini bapak ini. Ya, terimalah mama dengan bapak. Hah? Iya. Hah? Ai na marah. Iya. Ini adiknya, adik bapakmu juga. Sini perempuan. Ini adik bapakmu, ini ibundamu, ini abangmu, itomu, bahasa Bataknya. Ini eda. Ini juga namborumu. Udah kan? Nah, ini ompung atau bolang. Oke. Rajanami, laos di bagasan tingki on manghatahon hami tu jolo ni raja i. Pasahat hamu ma, amangboru. Oke. Buka ma rasanya ya, sabuin si batu nami. Gabe, gabe. Mansai las rohanami, rajanami, di haroronami di bagasan manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on, di naung hupaabithon hami parumaennami gabe boru ni raja i. Marhite i ma, rajanami, dalannami pasahathon angka somba ni uhumnami tu jolo ni raja i. Dison huboan hami do sipanganon na tabo, rajanami. Tung songon on pe nuaeng na boi tarpatupa hami laho pasangap raja i. Asa dohononnami ma, rajanami, asa tintin ma na tinopa, togu ma i antong dohot sopuna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami on, rajanami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Boti ma hami, rajanami. Mauliate. Dia. Bah. Oh, jadi. Jadi dah. Sulangi ma. Sulangi ma. Ai jongjong ma manang hundul asa. Ise goarna? Vera Kristianti Lumina Kurniawati. Kristianti. Jadi, Vera. Holan goarna na sian hita ma tahatahon. Oh, iya. Iya. Luminar. Luminar. Hatahon inong. Oh, meme ma ho Luminar, boru Panjaitan, borungku. Indahan na las, las ma roham, meme. Las ma roham da, borungku da. Sahat di ke situ tio. Yo. Bahasa Indonesianya. Ai, nama orang sian on, ate. Sulang, sulang. Sulang, bere nami harapan ni hata i, ate. Unang baen sugan i, sotung. Sulang ma ho Vera Kurniawati Luminar boru Panjaitan ya. Sehat-sehat lah kau inang ya, udah jadi boruku kau ya, udah tambah boruku. Baen mual sitio-tio i. Besar. Sian bumbu i baen. Jadi mulai sian tingki on, Gabe borungku ma ho, tangkas. Sejak saat ini. Jadi ini bukan main-main. Ya. Jadi sejak sekarang ini kau boruku Luminar boru Panjaitan sah menjadi boru kami, ya. Jadi segalanya apa yang tanggung jawab orang tua kepada anaknya atau borunya juga apa, dari anak ke orang tua harus kita laksanakan mulai saat ini untuk ke depannya juga, ya. Sehatlah. Kena warisan dia punya Basuki. Nah, ada warisan. Sehatlah, Pak Guru. Sehat. Sehat juga kami orang tuamu. Ade. Iya. Tanya dia di mana harta warisan. Nanti kukasihkan sepeda apa? Sepeda motor ya, Guru ya. Udah. Iya. Pasahat ma. Parompana. Jadi, ala unang magodang, siap pudi pe ndang makurangi. Iya, siap pudi ma baen. Mati ma hami. Seperti digendong lagi. 2 jam, 2 jam. Iya. Bikin ke bunda. Dulu. Kamu hanya nyuruh sini. Mulos parompa tu. Mangiring i do, mangiring angka na uli. Mangiring uda borungku Luminar boru Panjaitan. Sehat-sehat ma ho, inang da. Kau kalau mulu, kau kalau mulu. Berdiri dulu, Inang. Duduk mamak dari belakang aja. Nah, gitu. Iya, iya, gitu. Keliling tiga kali, keliling tiga kali. Keliling tiga kali. Oke. Tempatnya di belakang. Oke, iya. Sehat-sehat. Jopuk ma parbue. Iya. Iya. Untung parbue. Pir ma tondi ni borungkon, si Luminar boru Panjaitan, sehat-sehat ma inang da. Jadi, sehat-sehatlah ke depan, juga kami orang tuamu, kalian juga nanti kalau merantau kembali sehat-sehat. Karena sudah diberkati kalian, sai tubuan anak tubuan boru ma on borungkon, sai nang helaku, sehat-sehat ma hita sude. Sehat ya. Udah. Sorang na godang i. Sorang magodang boru nami. Mansai las roha nami. Sai anggiat ma tu joloan on pasupasu hamu beremuna on. Asa di bagasan hahipason, di angka ni cita-citana dioloi Tuhan. Jadi ro hami nuaeng pasahathon beremuna on tu jolomuna, jangkon hamu ma on di bagasan las ni roha, asa anggiat boi boru pangalualuan on tu joloan on. Songon i ma sian hami pamoruonmuna, pasahat hami ma boru nami on tu jolomuna, jangkon hamu ma lae songon i nang bao, songon i nang angka tulangku, mauliate ma. Parjolo si lae. Jo. Songon dia, di na ro i ma pamoruonmuna amangboru Pasaribu mandapothon amangboru nami, amangboru Panjaitan. Tangkas do huida hami na marsipaolooloan hamu, di na paojakhon tutu, di na paabingkon tutu parumaen nasida sian boru Silaban na gabe boru ni amangborungku. I ma boru Panjaitan, na margoar ma i Luminar boru Panjaitan. Mauliate ma di Tuhan, mardalan sude dohot denggan, las rohamuna huida hami amangboru nami Panjaitan, sude nang keluarga, di na ngojak, di na ngabing tutu i ma si Luminar boru Panjaitan sian boru Silaban i gabe borumuna. Na tamba ma pahompu nami, Tamba ma bilangan di hamuna songon i nang di hami gabe pahompu nami, gomparan ni daompuna. Mauliate ma di Tuhan. Sai tu joloan on gabe boru na burju ma ho Luminar di jolo ni amangboru nami, orang tuamu ini sekarang. I ma amangboru Panjaitan, ini bapak, ini mama sekarang. Jadi, nah, inilah adat Batak. Tidak mudah, tidak gampang, sangat sakral, bahwa yang saat ini sekarang Luminar betul-betul menjadi putri orang Batak, menjadi boru Panjaitan. Ini sangat berarti ke depannya, bahwa yang menjadi orang tua di tengah-tengah orang Batak, inilah bapak, inilah mama. Kami semua adalah keluarga besar dari bapak mama. Kalau kami adalah pihak tulangnya, pamannya bapakmu. Nah, inilah kami marga Silaen. Nanti ada nanti dari tulangnya nanti, nah, nanti ada ampara doli nanti, Girsang na pasahathon na muli na denggan. Itulah harapan kami ke depan, menjadi keluarga orang Batak. Semoga ke depannya menjadi keluarga di tengah marga Panjaitan, Luminar boru Panjaitan menjadi anak yang baik, anak yang menunjukkan kasihnya ke depan di tengah-tengah keluarga. Sebaliknya juga nanti keluarga Panjaitan terhadap borunya, ya kami juga sebagai tulangnya mendoakan ke depannya. Asa dibahen i ma di naung abing di hamuna, i ma pahompu nami, borum amangboru. Di naung ojak di ho amangboru namboru, di marga Panjaitan amangboru nami. Ba, ojak ma panggabean, ojak ma parhorasan tu joloan on. Itu ma saluhutna. Songon i nang keluarga ni laena, pahompu nami annon Pasaribu dohot Luminar boru Panjaitan. Dohot on pasahat hami ma di tangiang nami, doa kami ni ya. Luminar boru Panjaitan di tengah keluarga Panjaitan sudah menjadi boru Panjaitan. Kami sangat senang Tuhan memberkatimu di tengah keluarga Panjaitan, demikian juga keluarga besar kami, tulangmu marga Silaen. Tuhan memberkati. Jadi songon i ma di hita saluhutna, di mana maju kita. Horas. Jadi, tarima kasih ma di hita sude na marpungu on. Tentu songon na nidok ni pahompu kan, alasan dari na adong tamba bere nami dison, na boru Luminar boru Panjaitan. Jadi ini bere kami ya. Mudah-mudahan jadi keluarga yang bagus nanti, karena cepat besar nanti. Karena ini membesarkan lagi-lagi nanti untuk apanya. Jadi bagas i songon di lae pe, ito, las ma roham. Nunga dapot ho ni cinta roham da. Unang songon sahali na on be. Jadi songon na nidokmu do tong ya, las roham na nimmu ya. Hami manolopi do ra, age hula-hulamuna age damang do Silaen. Jadi bagasan i na rohangku untuk bere kami di sini ya, hormatlah berorang tua ya. Inilah bapakmu Panjaitan sama Makmur Damanik, kamilah abangnya. Dari tadi Silaen dari keluarga bapak, kami dari keluarga mama ya. Ajak tapi dipelajari nanti ya. Jadi anakku ya, sai diberkati Tuhan ma ho di bagas na mandalani ari-ari ngolu on na ma marga Panjaitan da. Horas, horas, horas. Hipas hamu amangboru nami, ro mandapothon hami. Hipas hami didapothon hamuna di bagasta, di parpunguanta, di bagasta na marampang na marjual on. Bagas sibagas tua, bagas pangalapan sangap, pangalapan tua. Sai dinungkun Tuhanta ma antong saluhutna pangisian. Di hamu raja ni amangboru nami, Raja Pasaribu. Nunga taruli hita di sipanganon na pinatupamuna i. Bosur hita ma di dahan masak. Tagak na marbantu, tauli dohot marbantu. Sibodaina, sitauna, silsilana, tabo dohot soma. Songon nai ma antong amangboru, dapot do na marhapo, dolok na marrobean. Horas ma hita saluhutna na manganhon, martamba-tamba singkat ni di hamu amangboru nami na mangalean. Baik, amangboru. Sada manungkun ma hami di hata ni sipanganon na taparsaulihon i. Laos di haroromu mandapothon hami. Asa dia ma langkatna, dia unokna, dia ma hatana, dia dohot na nidokna di hata ni sipanganon dohot di haroromu amangboru. Ro mandapothon hami tu bagasta na marampang na marjolo on. Sari mangkatahon ma amangboru. Nang di raja i, raja ni dongan sahuta ni hulahula nami na mangkatai hami dison. Raja nami, raja bolon. Taringot di sintuhu ni sipanganon masak na taparsaulihon i. Panggodang nian raja nami, dohonon ma sibutong-butong. Alai ala otik do na boi tarpatupa hami, anggiat ma i pahompu tondi. Songon i pe na boi tarpasahat hami raja nami, laho pasangaphon hamu hulahula nami saluhutna. Sintuhu ni sipanganon masak na tahasahathon i, asa dohonon nami ma, asa tintin do inna na tinopa, togu ma i antong dohot sopuna. Otik so sadia sipanganon na hupasahat hami raja nami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Laos huuduti hami ma raja nami, dihamauliatehon roha nami do nangkin naung dipasahat raja i tu hami dengke sahat, dengke sitiotio, mansai las roha nami manganhon i raja nami. Disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do nang tagona. Alani dohonon nami ma raja nami, ia parsulon hami dengke sitiotio na dipasahat tu hami, asa tombak ni sian malo ma parasaran ni leangleang. Horas hami angka pamoruonmuna na manganhon, martambatamba ma singkat ni di hamu na mangalean. Di siangkup ni angka panggabean parhorasan i raja nami. Tongon ma apala di bagasan manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on. Raja nami, raja bolon, di naung marhasohotan berem sian jolo nami. Dibuat berem na gabe parumaen nami di tano parserahan i boru Silaban. Laos i ma nuaeng raja nami, girgiran na butong jorajorana male. Huingot hami haburjuon ni raja i marga Panjaitan. Alani i ma raja nami, ro ma hami di bagasan manogot on mangido tu adopan ni raja i, di na tadingkon parumaen nami tu jolo ni raja i, asa jangkon hamu parumaen nami, raja nami, gabe boru ni raja i. I ma di haroro nami di bagasan manogot on raja nami. Sidok boti hami raja nami. Martambatamba tong di hamu amangboru parsaulian, martambatamba nang sinadongan. I ma. Laos dihatahon hamu, i ma tutu naung manjalo pasupasu parbagason bere nami anakmuna i dohot boru nami parumaenmuna i na sian tano sian luat sihadauan i. Jala marpangidoan hamu asa hujangkon hami parumaenmuna i gabe boru nami, boru nami situtu gabe boru Panjaitan. Nunga rap taulahon i nangkin amangboru, nunga hujangkon hami parumaenmuna i gabe boru nami. Sinomor tolu ma i nuaeng boru nami parumaenmuna i, jala siampudan ma i di hasuhuton nami. Nang di pangidoan nami ma tong, anggiat ma tong boru nami marlas ni roha i dung gabe boru Panjaitan, siboan sangap i antong di hita, siboan las ni roha tu joloan on. Asa dohonon nami ma tong tu hulahula ni singkoru di dolok ni partua. Gabe hamu ma tong saluhutna boru, gabe nang hulahula. Jadi di roha nami, laos nunga tangkas dihatahon hamu hata pasupasu na marsian hami ate amangboru ate. Gabe ma raja nami, raja bolon. Dohot angka na porlu di ngolunta siganup ari, tarlumobi cuaca na mansai denggan, mansai uli di tingki on. Tongtong hita boi di bagasan ria ni roha dohot las ni roha. Di hamuna pamoruon nami Pasaribu. Pamoruon ma jo, on do na songon dahaduk alana pamoruon Pasaribu, alana na hualap boru Malau. Jadi baru memang do gabe. Jadi andorang so hupasahat hatangku, parjolo ma jo pasahatonku hatangku tu pahompungku. Jadi pahompu, semalam kita sudah cerita secara singkat aja. Begitu dalamnya adat Batak itu. Sekali bapakmu, ibumu, mamamu, tetap sampai akhir hidup, itulah bapak dan mama. Ya, boru, ya, ingatlah itu. Dan adat Batak itu seperti yang kita bilang semalam, banyak kita cerita, bahwa, apa namanya itu, berat bagi orang yang tidak mau. Tapi kalau kita sudah menghayati, mengamalkan adat Batak itu, sungguh-sungguh enak, sungguh-sungguh indah. Ya, sungguh-sungguh indah. Ada keluarga kita, dari mana pun selalu ada hubungan kekeluargaan dengan orang Batak itu. Saya yakin dan percaya sama pahompuku akan bisa nanti dilaksanakan. Dan harus kamu laksanakan itu adat Batak. Ya, Pung, ya. Jadi songon i ma di hamuna marga Pasaribu, siala na sian Marsantabi au. Ai na sai hudok songon i, alana tung gomos do ditonahon natuatuangku dohot simatuangku, boha Pasaribu tu Malau. Nah, jadi i do na sebetulna na hudok tu natuatua, unang ma mandok hata. Jadi molo tung pe mandok hata au, ba, angka na denggan na uli ma. Jadi i ma di hamuna. Ninna rohangku, ndang pola ganjang ra dohononku, nunga nangkin marliat-liat natuatua on, Ompung Sigok, langsung mandok hata. Asi ma roha ni Amanta Debata. Sai tamba ma di hamu angka silas ni roha. Di naung bosur hami mangan indahan las dohot minum aek sitio-tio pinatupamuna. Asa sipaburnas ma i tu bulan ni saudara ma i tu bohi. Sipatindak ma i, panaili ma i, sipaneang holi-holi. Bagot na marhalto niagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, sai ditamba Debata ma di hamu singkat ni na mangalean. Nang di angka ari na naeng ro sai Debata ma tongtong na mandongani hita di ngolunta siganup ari. I ma hata sian hami, mauliate ma, hata i hata tambaan. I na ma sian hita. Olo. I do tutu, nga las rohanta ala naung jumpa tali pasa baen ihot ni oloan. Nga boi mandala sude angka hata, ai nga tung sude hita masiholoan. Ima tutu. Tu amanami si Panjaitan, sian hami dongan sahuta, tung mansai las do rohanami jala bangga hami. Taon 2023 sering do hita mangkatahatai mengenai na adong rencana ni tulang laho mangaidi. Ndang boi tarhubaen do semangat ni tulang na uli jala na denggan ma i. Apalagi songon on, alai molo diain hamu do i, jadi ma hamu maranak marham. Jadi nga sahat di bagasan tingki on, mansai las rohamuna, mansai las rohanami. Asa songon dohononnami ma songon hata ni situatua na mandokkon: Andor halumpang ma na togutogu ni lombu, tali pasa togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu amang Panjaitan na muli dipairing rohangku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo tu helamuna si Pasaribu, songon i nang borumuna, aduh, apa goarna i? Luminar. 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 Terlebih itu si Luminar. Jadi, inilah adat Batak itu. Panjang tapi mengesankan. Jangan takut jadi orang Batak, apalagi marga Panjaitan. Marga Panjaitan salah satu yang mengatur negara ini ada. Di Panjaitan nomor 17, 17 Agustus, hari pihak, hari keramat. Jadi, langsung las roha ni. Jangan, asal betul-betul pelajari adat Batak. Kalau bisa pelajari bahasa Batak. Karena banyak orang Batak yang kawin dengan suku lain. Tapi lebih hebat istrinya ini daripada boru Batak. Banyak orang-orang Batak, termasuk menteri-menteri, mulai dari si Cosmas orang Jawa, si Tanjung orang Jawa, Jenderal Silalahi orang kita dari Pulau Jawa. Kalau kita bicara dengan ibu, itu lebih pintar adat Batak daripada boru Batak. Dia serius. Di bagasan hadameon na marholong ni roha. Jala tangkas do naung sahat nangkining, i ma marga Pasaribu mandapothon hulahulana amangborunami marga Panjaitan sian hagok ni adat na sada adat mangain ma goarna di hita. Jala mauliate ma di Tuhan. Di apala partingkian on, i ma pahompu Luminar boru Panjaitan, na margoar ma Luminar boru Panjaitan di tongatonga ni keluarga ni amangborunami Panjaitan. Jadi huida hami di hamu amangboru nami saluhutna di na marhahamaranggi. Rap do hamu huida hami, las roha nami, tulang marga Silaen. Di naung hami tutu pahompu i ma si Luminar boru Panjaitan, ojak di tongatonga ni keluarga ni amangboru nami. Na manggombarhon ma i ojak di hita. Naung tamba bilangan ni gomparan ni dompu hami tulangmu marga Silaen, i ma Luminar boru Panjaitan. Jadi asa na dohonon nami ma, balintang ma pagabe, arimu do gabe, ala huida hami marsipaolooloan. Kehidupan kita, kalau kita percaya Tuhan ada di tengah-tengah hati dan pikiran kita yang dengan rendah hati meminta kekuatan sama Tuhan. Bagi manusia, bagi kita sendiri, enggak mungkin. Tapi bagi Tuhan, tidak ada yang mustahil. Tuhanlah memberkati kita semua dalam segala rencana dan apa yang akan kita kerjakan. Terima kasih, Bapak tambahi. Jadi, baen ma saotik. Nah, hata ni anak inang. Jadi, anggo songon au na jolo, memang taringot do au tingki na mulai iboan tu son antong i ma si Nando. Terus, adong do i bagas rohangku na jolo i. Taringot do, apa rencana tua ina ningku do. Masih kuliah SD. Jala halak on tong kelas 4 SD boan ma i ma songon antong. Di jabu do be tong, kalau Tanjung Rejo do be marjabu. Siapa itu nih? Yang dari Bali, anak itu inna lae on antong. Ida pas sekolah do be tong sahat tu tua Brotong iboan i ma anak itu on mangajar tu san. Isi do be sekolah tingki SD on. Jadi na pala i do tong, bah. Ndang hape sia-sia na saleleng on hape na ibaen ni halak lae on, rohangku do. Igomgom do, ilokkon do songon lobi anakna ibaen on si Nando on. Hape on ma ujungna antong. On ma na huida, on ma ujungna. Jadi i bagas i pe nangkin na adong hita mandok nangkin songon on tong. Tulang na sude memang songon sada Simanungkalit tulang do beda simatuana. Tapi anggo na rohangku anggo secara adat tulangna godang do, tapi anggo simatuana sada. Na rohangku i do da. Tapi tong do memang songon di hami Simanungkalit sama do sude i. Tapi begitulah ya Nando ya. Tulangmu banyak di sini. Tahu kau semua tulang, anak tulang itomu dulu kan, anak mamak dulu. Tapi tulangmu yang di rumah ini, simatuamu. Nah, ya. Ya, lebih hormat kau. Jadi, itulah. Jadi, kalau nanti di gedung lagi kita lebih ngomong lagi, ya. Nah. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Mansai las roha nami di bagasan tingki on, dioloi hamu di angka pangidoan nami, huhut laos dipasahat hamu angka hata pasu gabe, pasu horas tu hami anak. Raja nami, raja bolon, di las ni roha nami, andorang so huampu hami angka na uli angka na denggan i. Patuduhon las ni roha nami, raja nami. Ro ma hami dohot ianakhon nami, jolo siuk-siuk hami ma jo angka raja i. Pe dung annon huampu hami pe angka na uli na denggan. Songon i ma pangidoan nami ate parjolo, raja nami. Gabe, na uli, songon i ma ate, dongan sahuta nami. Gabe ma jala horas. Kita ulahon ate. Apala na maniuk hamu na panggung ate. Goarna maniuk, ndang na maniuk tu ate. Maniuk tu. Sakat do ate. Hah? Lagi dijalankan bersama do. Jalan bersama. Olo, olo, olo. Kamu, anakmu na. Aku duluan. Ai tangkas jalang hamu amangboru. Molo hurang sangkupmu, boi do pangidoanmu muse sian hami de. Ai, i do tong maksud raja nami. Ai, sipangalualuan ate. Ai, sipangalualuan. Saya, Pak.